Inuugujoq. Tassa pingasunngorneq quleqeqqaninngaanniit qulit tungaanut aallakaatitsinnut tikilluaritsi, isiginnaarluarisilu. Angaju, ajunngilatit? Suu, ilaana. Taali. Naammattunga. Tassa Angaju Qaanaamiinnikuugama aamma kingullermik immaqa eqqaavarput. Taava filmeerannguamik qujanartumik pinikuugatta. Taanna ungasinngitsumik takussavarput. Qaanaaminngaanneersoq maa? Aap. Qaanaaminngaanneersoq. Taama soorlu pisarnitsitut massakkut. Ai. Nutaani kortfilmeeqqami aamma takutitsiumaarpugut. Taava immaqa una daternermut tunngasupajaammik ullumikkut aallakaatitsissaagut, datertarneq. Ila uagut, uanga inuusuttuaraallunga datinnaluarput. Soorlu immaqa teenagujunniaraangatta Facebookeqanngilarluunniit, toqqaannarluta saattarnikuuvugut soorlu ajuutiigutsigu mobiililluunniit taamani ammutiuallaannginnamik. Illit eqqaamaviuk qanoq daterneq imaluunniit ajutigisaqaraangavit qanoq qanillattortarnikuunerlutit? Uanga? Aap. Naamik uanga atugaasorsuunikuunngilara inuusuttuarallarama. Tassa piffissaq kingulleq taamaallaat. Ukua aatoqarallarmat. Kisianni daterneq ajorpunga taamanikkut. Aap. Dateqqaarpunga nunani kiattuni feriarnerup nalaani. Okay. Kisianni taanna oplagtiusorujussuuvoq. Aap. Ja. Ja. Taava immaqa uani daternerup silarsuaaniilluta, what not to do, imaluunniit siunnersuutitsinni immaqa aamma eqqartuilaarsinnaavugut, imaassinnaagami isiginnaartut ilaat saperngulaartartut ajutigisaqaraluarlutik immaqa prikkerineq, imaluunniit prikkipiunnaarnikuuvoq, massakkut aalatilerusalernikuupput Facebookimi, Messengerimi. Ajornanngissinikuugunarpoq massakkut ajutigisaqarluni paasitissallugu inequgalugu. Ila sociale mediat massakkut initunermut. Illit nassuerusussinnaavit inequgisaqaraangavit qanoq iliortarnerlutit? Naamik nammineq nassuissanngilanga qanoq kisianni isumaqataavunga soorlu ila ajornannginnerulernikuuvoq immaqa soorlu inequgisaq imaluunniit takorusutaq, Facebookikkut allatigulluunniit malinnaavigilaarlugu vinkilaarnissaa, immaqa qangatulli prikkilaarnissaa atuukkunnaarunarpoq taanna. Ja. Arlaatigulluunniit ajornanngissinikuuvoq, ja, illoqarfimmi allamiikkaluarpoq taamatut malugeqqusaalaarneq. Taava kisianni immaqa una sapiissuseq. Immaqa millinikuuvoq. Naluara, suli atorneqarsimassaaq ilaa inuit amerlanerit aamma atortarpaat. Kisianni uanga misigisimasarpunga ilaa qanimut oqarnissannik sapertarlunga. Aap. Social media ukua SoMe, aaka. Atornerulernikuugatsigit. Ilaa. Soorlu uagut eqqaassagaanni ataatakkugut generationi uaniipput aatsaat mobileqanngilaq, telefoneqarpoq. Immaqa katersortarfikujunnik qitigiartarput taava toqqaannartumik avalaallugit. Ila taava massakkut immaqa eqqartulaarsinnaavarput, kakkammik ila massakkut immaqa uffa sociale medier ila immaqa ataatsimoornerulernermut siunertaagalugit immaqa ungasinnerutilaalerluta tassuunatigut toqqaannartumik saaffiginnissinnaanerput massakkut generationit sapilernikuuaat. Ila ajornannginnermut Snappimi allaffigilaarlugu, Facebookimi vinkilaarlugu, arlaatigut sociale mediarit SoMe atorlugu saaffiginnittariaaserput, toqqaannartumik kiinnernissarput immaqa qunugilaarlugu. Ilisarnartoqarsinnaavoq ila? Suu. Soorlu illit massakkut immaqa generationimiippugut uagut massakkut naluara illoqarfimmi anissagaangavit naluara qanoq qanillattortarnersutit kisianni ila uagut aamma generationimiikkatta uani pilernikuugatta ugguuna. Ugguuna qanillattorneq. Taava kisianni kiinakkut ittoornarnarnerulaarluni. Nå, taakkua immaqa pinerujumaarpugut aamma kortfilmeeraq takutitassarput tassunga tunngassuteqalaarsinnaavoq kisianni daternerup silarsuaaniippoq. Taava filmeerannguamik nalunngilara nassitsinnikuusugut. Suminngaanniit-una? Qaanaamiit nassiussisoqarnikuuvoq. Qaanaaq sapaatiummat, aamma Qaanaami seqinnuivoq sapaatiummat. Taanna pillugu nassiussisoqarnikuuvoq. Atia eqqaamanngilara kisianni allaqqavoq atuassavaa Sikkernerup. Video takulaassavarput, allagaq atualaareerukku illit. Aha. Taavami allagarsiivipput, suu, takulaariartigu. Ullumikkut. Oj. Allamik aamma allattoqarnikuuvoq, una siulliuvoq, marluupput. Tassa. Okay. Aap, marluupput, aana siulleq. Hej, Siuniu Wow Wow. Panima Nivikkanap 12-inik ukiullip seqinniarnermut tunngasoq isiginnaagassiaa nuannerpallaaqimmat takusassiassatut piukkutilerlugu nassiuppara. Inussiarnersumik Helga Schultz Thomassen. Aa, takoriartigu aat. Qa. Heqinerta qeqqavoq oktober 24-ani. Qaammatit hiamat heqineqanngereerluta kiihaliu lamikkut 17. februar heqineq nueqqerivoq. Maani Avanerrarmi Inughuit Thielep qulaanut majoorlutik heqinniaqattaartut. Qaqqami heqineq tikilluaqqullugulu erinarsortoqaqattaartoq. Qaqqamiit atuarfimmut timersortarfimmulluunniit peqattaartut. Poortutorlutillu kakaavitoqattaartut. Assigiinngitsunillu sammiaqaritigeeqattaarlutik. Ullumi Happammi 17. februar hila ikkeerneralaartoq nalunaaqutaq atuuhinngulersoq heqinniarluta qaqqamukariugut. Qaqqami heqernap qungujullunik nunarput nuilaaraa atorneqaqqaartoq. Erinarsoreermatalu aqqarlutik. Heqinniareernerup kingorna pingasunut timersortarfimmi assigiinngitsunik sammiaqaritigiillutik. Heqernap nueqqinnera nuannaarutigalugu aliikkusersueqatigiittoqaqqaartoq. Wow. Wow. Aali taakaniinnikuusutit. Tassa qaammatit sisamanngajassuit seqinnuisannik nuinnarpoq. Kaperlannikuulluni. Qutsannat Qaanaarmiut aamma una Nivikkanapajuk pikkorik. Filmiliullaqqik. Assut. Alutornarpoq tassami ila aallaaviulluarsinnaavoq. Ila. Naluarput suut atortorissagut atorsimanera kisianni tassa takutiinnarpaa suminngaanneeraluarniluunniit aamma nassiussisoqarsinnaavoq, illit nassiussisinnaavutit. Uani video kusanarpallaaqimmat, nipaqanngikkaluarpoq oqaluttuarnera taamaallaat. Taanna nammineerluta ila nipilersuusilaarparput. Aappi. Aamma kusanarnermut. Suu. Assitaa aamma Qaanaaq kusanaqigami. Qujanarsuaq. Assa usornaqaasi aamma sunaaffa taama sikuutigisoq. Suu tassa sikuinnaa. Ja. Taakkua Qaanaap akianiittut, soorlu qeqertat allat. Aa. Qanoq ungasitsiginersoq nalunngiliuk Qaanaami isorartussusaa qassit kilometeriunersoq. Eqqoriaruk. 5 kilometer. Gange 10. Oh my God. 50 kilometer. Soorlu qanittuaraarsuit, ha? Tassa ilaannaq panernerunermut taava ila Okay. Misigisassaavoq. Nå. Ja, ja. Torrak. Kisianni qujanarujussuaq aamma ilissi soorlu angujoqarneratuut ilissinnguit aamma filmimi nassiussisinnaagutsigu nammininnguaq sanaassinnik takorusunnarsuarput. Tassa Senior Wow Wow taanna Facebookissinni qupperninnguarput. Imaluunniit tamarmik aamma Facebookeqartaqanngimmata maileqarpugut wowwow@knr.gl-imut. Taava tassa uteqqilaariarutta ullumikkut immaqa temamut. Inuusuttummi massakkut soorlu uanga nalunngilara 14-inik ukiullit op efter datertarput. Sapiissuarput, uagut inuusuttuarluta datit naluarput. Taava filmeeraliornikuuvugut datip kingorna, aamma uani immaqa tarrarsortinniarlugit silarsuit marluk assigiinngitsut, angutip silarsuani qanoq ingerlasimaneranik, arnap silarsuani qanoq ingerlasimaneranik. Taama kingorna eqqartulaarumaarparput, arnap suut pingaartittarpai datissagaanni, angut qanoq ittussaaneranik, taavalu immaqa aamma angutip qanoq suut pingaartippai arnaq qanoq ittuussasoq. Eqqaamasimassavarsi Valentinsdag kingullermiu ilaa, ima ullut sioqqullugu aallakaatitsivugut. Aap. Taava kisianni sisamanngormat, februar 14, tassa Valentinsdagimut tunngatillugu videoara taanna sananikuusarput naaginnapajuppoq. Aap. Taassuma kingunerisimasinnaasaannik videoaqqamik sanaqqippugut, tassa nanginnera taama oqarluaannarta. Ja. Qanormi taavani inerneqarsimasoq, imaluunniit tungaa qanoq isikkoqarsimasinnaasigaluartoq. Imaluunniit taamatut inerneqanngikkaluarluni taamatut Ila oqarputit taamatut imaassinnaavoq inerneqarsimasinnaasoq. Taava taannartaa ukuuku immaqa takutinneruniarlugu angutit arnallu silarsuanik qanoq assigiinngitsigisinnaaneranik. Immaqa oqaluttuarpallaanngikkaluarluta takulaartigu aat. Qanoq? Ima tassani oqarpunga aamma aperiutaatitersinnaanersugut. Ja. Taava ila asanarsuarpasinnermut anaanani isumagalugu. Ja. Asannermik tunisillaqqipasissuarluni. Taava teateriuorluta allapinnginnamiuk qanoq ooriuteqartiginerluni taavalu qassinik arnaateqarnikuutiginerluni. Taavalu arnaatikuak kingullermik qanoq, arnaatikuminut kingullermik qanoq pitsaatiginerluni. Oh my God. Taava soorlu taama pitsaatigisimagukku soorlu qimappisi? Ja, oqaatsiginamiuk soorlu qimannerlusi. Ja. Alle, aju. Ila umma ajunngeruloorpunga, inuuneq igguarsuusa. Ai, valentinsdagimut iluatseruloorpunga. Taanna aamma oqarpunga aamma tassani valentinsdagersimallunga. Tassa taanna arnaq. Naasoorniarfimmi sulisoq. Ia umma ingasaruloortoq, nujai takeruloortut. Ingasaasa. Inequnaruloorpoq tassami. Uanga kinaassusaa pinerugakku. Nipaakkami asanarlunilu. Taava uanga misigisimallunga kaa iluatsittaarpara. Tassami ingerlalluaruloorpoq suna tamarmi qaqquara. Qanuunerpoq ila malugisinnaakka ila pissanganalaarami. Soorpinerpoq nipaalaarluni qanuunerpoq taava uanga pissangaammiisallunga eqqarsarlunga kaa qanorluunniit inequgeruloorpaanga taava iluamik oqalunniarsarisariaqarlugu. Tassami. Oqaluukkuminaruloorpoq qanuunerpoq tassami, aamma tassami tusarnaallaqqeruloorpoq imaat tassa pissangaruloorama ila taakku arnarpassuit allat naapinnikuusakka. No go, una kaa aatsaat ilamortunai. Kiisami arnaatitaaleruloorpunga tassami nammineq piumassatsinni. Qanoq imminut pinnersangaarami ajutiginarunnaarluni. Dateqqinnissaq. Aamma qanoq taava suuisi? Tassa uanga mobiilaaqqiviallattaaginnarlugu qaqugukkut qimaasinnaanerlunga. Taava kammalaatiga allaffigiavittaqattaarlugu SMS-issasoq sianerluni. Ja. Ajortoqartoq anisariaqarlunga. Tassa ilimaannaq. Kisianni utaqqitilaariga ila soorlu piffissaqartilaarniarigaanni imaattoq. Aamma sukataarpallaartut imaattoq aamma tunuartileqinagami. Taava soorlu angutaareerlugu eqqarsaatigereerlugu. Kisianni lidt tid ila piffissami tunilaarluta allaffigeqqikkukku immaqa qanorluunniit immaqa imaattoq. Taava immaqa eqqarsaalaarpoq, kaa allaqattaassaaq sukataaraluussaq ila tassami, taava killormoolaartoq qallannia. Tassa neriuinnaavikkaluarama, nuannersissaqqaarpoq, nuannersissaqqaarpoq. Taamaanngiisin, akaviorsuarlu uanga angaaginnartaararlunga. Aperinngilaangaluunniit uanga qanoq innersunga, qanoq inuuneqarnersunga. Aperinngilaat. Soorlu allapinnginnami ii. Uanga dateqqinnissaq qiaga. Ilami arlaannik pitsaasoqarsimassaaq. Oqarava anaanama aserpassuaq qanoq. Imaakkami una tassa suliffinni aggerami. Taava misissueriartoq ikioqqummi ikiorlugu naasunik pisiniartoq 500 kroner nalinganut. Taava isumaqarlunga arnaatiminut. Taava naammassilernerani sunaaffa paasigakku aatsaat anaanaminunnguaq qujassuteqarniarluni. Imaallunga ihhuuka. Uummatigik. Taava tassa neriuuteqarsuarlunga taamaammat akuersivunga. Pikkunaatsoq. Arnaatikunigooq qanoq pitsaasimassavat? Qanormaa soorlu sapaatip akunneri tamaasa naasunik pitsittuaannarlugu, tuassaassuttuaannarlugu, errorsisarluni, igasarluni. Assut kusanaraluarlutik. Kisianni soorlu imminut pingaarmat, qanoq imminut pinnersangaarmat soorlu Allaassagaluarpat aperilaartarunigaluunniit uanga qanoq innersunga. Qanoq inooriaaseqarnersunga. Soorlu qassinnilluunniit ukioqarnersunga aperinngilaq. Ila api. Ja, unnuk ingerlaannaq neriartorpugut unnukkut kaa. Ilua kaa. Pissanganarulooq kisianni ingerlalluarulooq ilumoortumik maani. Ja, ja, Rosen, kisianni naasoorniarfiup aappaaninngaanniit. Paaseqinagamiuk ila. Plastikkeq. Aa, kisianni torrallakkakku ai. Una Rosa toquppat aatsaat asanninnertoqussaarsa. Taamatusassaq oqarluni. Taava plastikkiugami toqusinnaannginnami kaa torrallarulooq oqaasissaarutsiusallugu. Kaa kisianni tassa imminut misigisimavunga imminut tassami nassuer qanoq oqaluttuarilluarlunga imminut ilisaritippunga iluatsissamik oqasittorujussuuvoq. Aa. Totalt. Nå, kisianni tassa ajunngilaq paasinarfissaaq imaassinnaavoq the one arlaanniittoq. Ii, tunniutiinnannginnassaagut. Qanoq taava avissorpisi? Tassa uanga naggataatigut eqqaasuusaarpara pisassaqarnerarlunga tuaviortaararlunga. Deadlineqarnerarlunga. Nå, taannaannaruna una ilumoortumik kaa nuannaruloorpunga, pilluaruloorpunga. Totalt. Ila. Aap, ila. Yes. Summer på det op. Jo. Op, bye. Ja. Imaassinnaavoq isiginnaartut. Vakaasutit. Tassami ila. Qanoq? Arnarniarfigaluarakkit. Aa, hej, aa. Takuat. Hej, paasereerpara soqutiginngikkimma. Uani una immaqa ila isiginnaartut pikkunaatsorput immaqa allatut inerneqarnissaannik takorluugaluarlutik. Taanna kingullermik sanaarput inequnarnermut. Soorlu. Taava tigulluarneqarlunilu angutit amerlanerit nunatsinni taamaassagaluaramik ila allapput. Aamma ilumoorpoq taannartaa. Taava, hov, una utaqqilluarsilaarlugu. Taava uani una piaaraluta taamatut inerneqartikkipput takutinniarlugu aamma qanoq angutit arnallit assigiinngitsigisinnaaneri. Pajaaq. Siullermik ila takugatsigu naasunnik pisiniarput taanna angut, naasunnik pisiniarpunga. Taava annertunerusumik uanga eqqarsaatikka tusaaneqanngillat, illit naasoorniallutit eqqarsaatitit takorluukkatillu saqqummiunneqarput videokkut. Taava annertunerusumik ila uanga inuttaaffiga taanna paasineqarpallaanngilaq. Aa. Taamaallaat ila aneriarluni iseqqippoq qaaqqullutillu. Ja. Wuu, torrak. Wuu. Taava kisianni sunaaffa immaqa ila taanna uanga inuttaasusa Laasimi atserparput. Aa. Hej. Allatorujussuaq immaqa ila kinaassusilik. Aamma ila uani eqqarsaatigisaratsigu førstehåndsindtryk, inoqatitsinnut naliliisarnerput immaqa sukkavallaamik takuinnarlugit kaa una pajuk, isikkup pajua, imaluunniit pissusaa, imaluunniit kinaassusaa, qanoq ittuunerali eqqarsaatigivallaanngitsoorlugu. Ila. Taava tassa sunaaffa ila taanna uanga inuttaanera immaqa soorlu imminut nuannarivallaalaarluni. Arnarnialaarami immaqa asanarniartuusaarluni anaanagaani. Immaqa uffa allamik arnamik naasusisimalluni ilanngullugit. Kisianni uggornaq. Soorlu nanginnera allatut uanga ininneqarsimasinnaagaluaruma soorlu. Imaluunniit, naa, ingulaq. Tassa kisianni unaana ila arnat angutillu. Aatsaannguaq soorlu takuarsi arnaq eqqi, illit silarsuut allarujussuarmillutit. Taava aperissavakkit angaju datissaguit, imaluunniit dateraangavit, datertarpit? Ja. Aa. Taava illit suna pingaartittarpiuk arnami, arnap isikkua pissusaa, suilu tamaasa? Suisaalu tamaasa ajortortai. Naamik tassa oqaatigereernikuuara siornatigut aallakaatitassami allami, allanngortissinnaanngilakka oqaatiginikuusakka. Kisianni aamma ilumoorami, uanga nammineq oqarnikuuvunga, oqangajappunga arnaqatinnik. Inoqatinnik ila. Ullutsinni ila. Nå, kisianni soorlu arnamik inequisannik, oqarneq inequisannik qaaqqusissaguma imaluunniit pilerigisannik. Tassa isai. Okay. Isisalluni ajorput ila taama oqartarpoq. Taanna uanga eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu kisianni inuup kinaassusaa arlalitsigut takuneqarsinnaasarpoq isai toqqarlugit takugaanni kinaasoruna. Immaqa Imaassinnaagami inuppassuit naapittarakkit, assigiinngitsorpassuillu inooriaatsillu, ulluinnarni inooriaaseq assigiinngitsut. Taava sukkasoorujussuarmik takusinnaasarunarpara. Okay. Inoqatiga una kinami taavaana. Kisianni soorunami aamma oqarneq ajorpunga taamaappoq tuusorinerani. Aappi, tassami. Ila soorlu aatsaannguaq oqaatigaarput sukkavallaamik inoqatigut nalilersortassanngilagut. Taamaalluinnarpoq. Taava taamaattumik takoqqaaqqaarakkit siullerpaamik isumaqarluni. Qaa pissanganaq, ha? Suu. Qanoq? Takoqqaarama qanoq ippit? Eqqaamanngilara. Takoqqaarnikuugakkit, qangami ukiorpaaluit qaangiupput. Aap. Sunaaffa suleqatigilerumaarluta. Ila. Tassa ajunngilaq. Joo. Tassa taamaattoqartarpoq. Taava arnat silarsuaani, immaqa uanga eqqaalaassavara ila massakkut 30, 32 niuerarpugut. Taava uanga eqqaamavara inuusuttuaraallunga, atisai, isikkua, nipilersuutit nuannarisaat taakku pingaartinnerunikuuakka. Taava 20 missaani ukioqarlunga suli inequnartariaqarpoq, suli timigittariaqarpoq. Angusarissaartuusariaqarpoq. Taamatuppajaaq. Taava kisianni maluginiarnikuuara, allanngoriartortarput soorunami misilittakkakka tunngavigalugit soqutigisagut ajuutiginassusaa allanngoriartortarput ukioqqortusiartornermi. Ilissi angutit taamaattarpisi imaluunniit arnat timigissullutillu, slankiullutillu iggoraarsuusariaqarpat suli massakkumut? Tassa oqarnittulli isumaqataaginnarsinnaavoq tassa allanngoriartortarput. Tassa soorunami ilaa aamma inuusuttuunitsinninngaanniit inersimasunngoriartornitsinni inooriaaserput aamma allanngoriartortarpoq, suliffittaartarpugut, pingaartitagut allanngortarput, aningaasarsiat, illut, angerlarsimaffik, ilaqutterilernissaq. Aap. Tamakku imaattuleraangamik suna tamarmi nipilersoqataasorujussuusarpoq. Ja. Kisianni soorunami arnat kusanaq ilaa soorunami suli ilaa tamakku ilaa, wuu! Suu. Ja, suu. Taava oqarluaannassaaq angutit isaaninngaanniit arnat amerlanerulerparput. Tassami ilaa. Tassa qanoq? Taanna ilaa, paasinngilaq. Nedgradererneq ajorpugut. Okay. Opgraderertarput. Okay. Imaanni nedgraderertartugut una. Taava amerlanerulerput. Tassa ilaa, paasivarsi angutit. Arnat isaanni soorlu uanga nammineq misilikkakka tunngavigalugit. Timaa piunnaartarparput, ila angutit aamma imaattaramik nalunagu iggoraarsuullutik. Taava soorlu nalunnginnamikku iggoraarsuullutik kinnerusarput. Ja. Taava ukiut ingerlanerani immaqa nerinnalaartut iggoraarsunngornerusarput taakkua charmeqarnerullutik karismaqarnerusaramik. Ullumikkut aamma suna qulequtaavarput. Datertarneq. Aap. Datertarneq ilaa pinerullugu, datertariaaseq aamma assigiinngitsuusinnaagamik. Okay. Amerlanertigut soorlu ilaa neriartoqquaanga. Kingullermik oqarpoq immaqa. Neriartoqquaanga. Aap. Neriartorit. Naa, suli una. Ilaa, taanna nalinginnaasorujussuuvoq, atugaasorujussuuvoq. Kisianni soorlu ilaa, aamma håndboldertartuuguit. Aap. Håndboldertartut klubbit alakkartissinnaavat. Imaanngitsoq sungiusarnissinni. Kisianni aajuna tassa uanga sapaatip akunnerani 4 timer maaniittarpunga. Aapparissaguma tassa. Oj, okay. Ila. Ja, ja, aap. Tamakkuusinnaapput. Aap. Taava soorlu assersuutigalugu aamma, imaassinnaavoq uanga susartuuvunga, ila, naluara. Maani sulisuuvunga. Aap. Qalulerivimmi. Weekendimi sulisoqannginnerani suliffiga takornartilaarsinnaavara arfininngornikkut ualikkut. Maani sulisarpunga. Ilaannikkoorluta ulapikkaangatta ima sulitigisinnaasarpugut. Kisianni nuannertulaaq aajuna, bla, bla, bla. Aapparissagumma tassa ukua nipilersoqataassapput inuunitsinni. Okay, taava tassa illit silarsuanut pulasereerlugu, kiinappaqarpallaanngikkaluarluni neriartoqqusinermik imaqartinngikkaluarlugu illit silarsuanut pulasillugu. Taamatut. Ja. Aap. Okay. Neriartoqatigiinnermik aamma kinguneqarsinnaavoq. Aha. Aamma neriartoqatigeereeraanni aamma kinguneqarsinnaavoq allatut. Okay. Taava kisianni riskiunerulaartarpoq soorlu imaal, okay, anersuaq uanga taamaattumik aappaqarlunga. Taava imaassinnaavoq, aa, torrak silarsuaq imaallaat takulaarpara. Taava imaallaat neriartoqatigisariaqanngilarma, soqutiginngikkumma. Soqutiginngikkukkit taava akissaajarnata. Ja. Hej. Taava ajunngilaq, aamma ila oqariaravit neriartoqquaanga, uanga neriartoqqutippunga arnatut. Arnat ilissi aamma isiginnaartusi. Ajuutigisaqarussi immaqa aamma imaattarami niviarsiakkatut, angutini ila, aamma ilissi nammineq kasuttulaarsinnaavusi. Soorlu ajuutigisaqarussi imaassinnaavoq, ai, aamma ima uanga eqqaamavara, aappaqarunarpoq ima soqutigunnanngilaanga, taamaakkunnanngilaanga, taama eqqarsaruit soorunami angusaqarnavianngilatit. Ajunngilaq misiliisarluni. Angutaalluni fjernerpaasarpoq. Aappariissinnaavoq, kisianni kammagiissinnaavugut. Oh my God. Aallakaatitsineq maanna tamaanga naammassisariaqalerpoq. Kisianni kammagiissinnaavugut. Nej, kisianni naggataatigut nalunngilara aamma allakkamik marluugamik pinikuusagut. Taama sammeqqilaarutsigu kingulleq. Qujan. Naammassitinnata. Tassa torrak. So. So. Taava, aana. Aana, atuagassat. Qanorooq. Hej, Senior Wow Wow. Isiginnaarlusi nuannertaqaasi, pingasunngornerit tamaasa isiginnaartarpassi YouTube-ikkut. Aamma apeqqutissaqarpunga Qillannguaq 88 sanaqqinnianngilisiuk. Allat siulliit aallakaatittakkasi isiginnaaginnalerlugit pikkunaassisaramik. Immaqa illit Angaju akisinnaassavat taanna? Aap. Aap, sanaqqinnianngilarput, Qillannguaq 88. Kisianni imaassinnaavoq allanngortoqalaartoq. Tassa massakkut naammassinialernitsinni eqqaalaassagatsigu aamma kortfilmimi takuarsi Katrina uteqqinnikuuvoq. Taava pingasunngorpaminngaanniit aamma tassa peqataalertussaalluni. Taamaammat qularnanngilaq allanngortoqalaarsimanissaanik taamanikkornissaanut. Qilanaartutissaqarpusi? Uanga isumanni. Ilummi? Tassa ilaana. Ilaana. Tassa ineriartorujussaagut, massakkut aallartissileruttorpunga aamma pingasuulluta aatsaat immitsinnut ilinniarujoorlutalu ineriartorujussaagut aamma ilissinnut So. So Allanngortoqalaarpoq eqqissiinnaratsi tassa, Ilumut, so, taamaappoq. Sukkut amerlanerulaat kuisalissavagut. So, ineriartorujoorpugut aamma, so, nutaanik, nutaaliorpugut. Taanna eqqaamassavarsi. So. Pingasunngorpat tulliani takussaagut, pingasuujumaarpugut tulliani. Anaalerisussaavugut. Oi! Altså, anaaleriffisussaavugut. So, Katrine uani tulliani issiajumaarpoq. Qilanaalaarniarsi tullissaa. Unnugu kigutigissarluarlusilu sinilluarniarisi pingasunngorpat tulliani takuss. Aa, allattoqarsimavoq.